Xav mam hais has tas tus txiv lus so los qab xov lwm no cas. Yog peb. Nag hmo tus nyab no ces nws tus txiv so tau qab tau rau li lawm. Nws tus txiv mas ua heev heev cuag li os, es kuv kho tas ces ntshai ntshai ntawd nyab Xeeb los mas nej yuav tsum caiv peb hnub zoo zoo es tsis txhob tawm li na. Tab sis no zav no peb cov tus peb tab sis ces puas has qhov ntawd tab sis nej yuav tsum caiv peb hnub.